Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Bapak Kepala Dinas Pendidikan Aceh Al-Khudri. Al-Khudri, bék teuga that droeneuh paksa-paksa ureuëng. Bék neuancam-ancam masyarakat. Droeneuh le that salah. Neuduek bak kantô dinas sosial, pi beureumasalah. Masyarakat Aceh mantong ramé nyang miskin. Nyan hana seuleusai neuuroh bak dinas sosial. Nyan neuduek bak dinas pendidikan lom. Duek bak dinas pendidikan meunan cit ka neuancam-ancam ureuëng. Jatah droeneuh rot pendidikan, bék neutaju keunoe, neutaju keudeh. Nyan ban, nyan masalah vaksin nyan bék neupaksa-paksa. Nyan ban, masyarakat muphom keudroe jih. Nyoe jinoe masyarakat teungoh trauma nan teupeue. Masyarakat geutanyoe, masyarakat teungoh trauma. Karena hoak deungon nyang beutôi hana taturi lé ngon takalon. Nyoe keuh nyoe nyang jeuet keu masalah. Nyang keudua, masalah vaksin nyan beuna neuteupeue lé droeneuh. Kon masyarakat hana didukong, masyarakat teungoh bingong. Hana ituri lé toh nyang beutôi, toh nyang salah, toh nyang peureulée, toh nyang hana peureulée. Karena pakon, ka saban-saban ka meulawok-lawok, ka meujampu-jampu. Masalah droeneuh harôh neupike, neupike judi online nyang rusak remaja, rusak aneuëk didik. Bék neupike peulaén, lam pukoi ma keu asée paléh. Na ka teupeue?